saling-saling tutur kita sonari kamu hahanami mahamu ahami angkimuna ma dison jadi dison nungaro hami amang jongjong hami dison ima dia disialana marbogas ma beremuna tuburu nami jadi sada hita rap maribebere rap marboru jadi sun gudang dohu jalo hami amang bolo tumpen non sungud dia na buhi fasahat tami na gudang na fasahat tami las marohani damang di balgan ni rohan amin na pasaton maulate ma gabi gabi jadi gabe ma jala horas dihamu anggi deuli nami marhite hite sisada pangalia boru hita tu geleng tamar katabo aka para sidoli disod difuzalo hami sinamuk na godang sinamuk ni burutai na batadahon sisada boru sisada anak kita marhite hite ho geleng tamar katabo totong do diingot kamu hatani na tua-tua nama dok ho pejawi ho doi margulang-gulang manang na dia pe dialak borui totong doi boru ni tulang alani ma aka para sidoli diang gidoli marhite-hite pergelengoton hamuma ang giduli nami dison hujalo hami sinamok ni burutai sinamok na godangi molo hami sian hahadulumi mununga tung masailas rohanami dapat ada humay tong para sidoli hamuma pangitubu hami ma painudun hami pe nunga hamu pe nunga ni patarida hamu dilas ni rohatai na sisada anak sisada buruh hita di pasahat tamu sinamok ni burutai ulahan nami musai madok molo hami nunga tunglas situtu rohan nami di ngotamu do hape budani oputai nama dok na totok kita sisada buru buah gabe ho kami maya ka para sidoli sinawok ni burutai na kujalo hami so ni maso padonan nami di hamu ang gidoli nami asa jupang atong sidok ne tua ari hete joso gagabe nani tawa taboan arit tamagabe marhite hita na marha maranggi marhite hite pamurot taon ala totong do hita marsipai so ni majo hata nami hata padopan hata mauliate sidohonon nami tuhamu ang giduli nami malate aleo kurasa ho nama ati abang madok huburut tajo iya hata tabuk masuk dua tagaring ni pakururan bulu palpaluna asi maroni tuan dihalakon ibu kusian macu buku bajuna betul sana orang tano ranking masih rangkongan mau beda teman daw bere do burku todit teman masih rangkongan sa jauh satu botian nunggu jalo hami sinamuk murku saya gong todit teman kada dingkan si masuk tuang gilo dia mau minta kutangan oh tapi saya soni beda berkuda do iberekku ati arong cukup nyari nah orang baga rumah tanggamu lapos lorahku berkubur nebau bersinaga roh jami itu agi konak ini hope jawi ho mar bulang mol be buru nebau ya la beri ho diberi tulang berat dulu itu baru sak biasa di kaula bulan ku kala bidaku kaula kala enak ali nung lelik arung lahu urang rumah tangga terbawa tuh amde itu dah asoni mau berek kudo berkuda ya jadi kami lo mangido parmusin nami ala nung sadar rohanami dohot sinaga disun namar boru namar geleng namar hela asabay mayo musik na nabor husun aso rohami madaboton nasida mamang parmusin
pala ditikyon rohami songon nagudang ni buru nami ima bahwasana nang saha anak muna gabi hela nami buru nami na gabi parumemmo Allah tulah. alani ada dona taula akamang boru Allah tumpe kupasahat tami songon isun ulos pasamot marhite tang yang nami matongani tang yang mu masamu nauli masamu naleke ma diho akamang boru tarlumuwi ma akapinoparmu huzulon dario Matutulah. alay mo lotung songoni petipis sopola hataon hapal sopola pujion amang boru balias may muluhuli da kupake hami maradopok kamu geleng nami ala na marhite boru nami onong matok kamu na keluarga nami jadi suatu itilehon penilen nami amang boru hami martang yang dopat debata isoni pasahat tami ulos nagajang ulos itoro rabu marhite pasu nami tuhamu nak kamang boru nami segajang madihamu barita gabi gajang barita horas ima itaringo ulos pasamu nanek pasotan nami maulo songon ipe amang boru doto na boru hatana jono nabuy pasahat tami lasmaro hamuna alani parmusik nami pasahu pasahat tami ulos pasamo huamang boru namion bajo godang na hobar husino ba Ya dapat ton, matematik. Ipartikianon iparnakot ni matani arion rohami songon nagodang ni parumemonon pasahaton ulos dihamu terlumo biya boru nami do hela nami Matutulah. asa songon ni dok ni nama tua ma dohonon nami tuan lala tubuh sikorung idolok di perbatua tubuh anak ma boruku do helaku saya dongan nama ya Matutulah nami. itu boru morina tangi aku kude bata songon nirok ni haka amang borukon nama tua melubuin ya pangiduan ni zolma naing donya nikon sian gijang sahat tutoro alayo mahura partikian na om mahura do iarina molo tumpe ilakay ang gimino ko ito molo hami totong do martangyang bodari do borngin holam manang ako kamu nah dalu nagaleng nami Balias may mardiay barhami namar gelengi doho namar totong doho hutang yakop kami asa dapo akan nauli dapo akan nadenggan yari sadarion ngoy pasada tuhak kamu nakininga kutangi do siya katani inatabadita dang jadi sirang iya so sinirang ni hamatean ninna molo amat dokon ito dohoto hela perhahum mahatani malim nakiningan inon jadi isun pasahat kami tuho hela dohoto boru ulos nagajang ulos sitoro rabon tang yang nami dupat debata asa gajang barita horas torok do akapino parmo molo alani ulos do ito songon nidok ni nama tua napura siatagan ulos ya sudi molo tu kami memang ulos ibadan
ba amat tadi bata ma molo na mangulus Matutu. atau ngalani aso hupasat tami ulos ni guru nami do hela nami na malo nami ban majo na hobar tini Dalam botol. Nggak beda tulah. Walau tulah. Jadi mah helakku. Nak kini ngaku ka hudokon huna borukan. Alang ngajalani ho bagasu. Berlapis-lapis madarmu. Jadi sun ala adik nama katai mau lahu pasahatam pe madar helaon ba las maroham. Songon niro ni akadongan na perjului mau tungadong. Isun marulaon. Naibaho. Manangi dia peho maringanan. Terlumu bima peperan ni opui oputasi raja uluan iturbuan marhubas dah. Molo marjuji bodo bano masal monang-onang tiru paru. Oh, iya, iya dah. Tos do monang. Nah, jadi mak. Jadi, ngapain? Oh, amang baru. Amang baru. Oh, lah tulah. Sono ini an panggilan namin Oh, ya. tulah. Maluboy. Ulas na natahatai. Nggak beda aja namin. Bahas sono nung ngapala tidak guru doh helaon. Bahas bulan juto kami sudi. Atar buat Tapi, satu apa satu terbaik kami. Baik Apa kursi. pas Si 55. Di kita pertahanan. Si 55. Satu perjolo paraman promasi terdisok kita. Peter aja emang. Bain musina. Bain musina. Dapat adanya kursi dah kursi. Kursi dua. Ya, masuk mamuse. Sabung mah, amang baru na lima naik. Itu main na hujung man sa pulalu. Hata pa sa pasuan na pasahata sudi amang baru nami. Apa mo mayan no sa pedungan ni Jawa. Matutur aja nami. Pasat, bahan musik na. Baik musik. Mau dimarahin nami. Lo solong mas ya. Saat teh pangiduan ni rohami mulai hati mari di bata jauh ba las dorohana mi boru tarulo biasa diri alit satu kuharo ham to dang boy do inang udam ala nina ima ai da ram raya lina wakareju wa marbe no mainang da jadi iswon huan ulos
mengulosi dagingmu, aku na mengulosi dim debata adu buruh. Mertang yang mahita tu debata, saya sau ma akan nari bagas arwami, dibatulus sudia kasakapmu. Semara anak berburu mau itu boru dah, soalnya nang dela nami. Jadi tung jepe tanah udah konon, pau soru-soru nang di bagas arwam. Magudang dibagi naking hata nih, akan itu guna berjuru nang di gereja. Ido singotomu, mulami akan nang udangmu. Mudok na urak pebuat udah. Ate burda ate, elate. Boleh ate mak. Oh musik. Selamat bahagia madihamu. Disialani tutu tamasi tutu hita madok mauliate tu ada puan di bata. Disiala totong di leod di hita hipason berseda-seda. Nang di cuaca tong denggani baik di hita. Je au do honok kudu hatak koti tu homori. Mori. Rusos nang ni pangalahom. Je awangi holani do hata si do honok molohu bering do niya buhimon. Ihu tapi hotong do boy songo ni parpunggupungan. Je nang pe songo ison. Anggi urani si matuam dang narong be ikon godang maho mabuat roha tu hahaborum tu anggi borum do wedang. Dang gida holani do pesakku. Mo lihat. Pasti kada tulak. Ito dot lae. Ape dok kono kuro sautik. Sadarion ngamat jalo pasu-pasu parbogasok kamu sia jolon itu hatai. Oh lo tulah. Jadi harapan nami dalatang yang nami mudah-mudahan ma tunengganna keluarga muna saya unangnya narong akka masalah di rumah tangga. Iya matutu. Jala tumpe arong permasalahan pengiruaku tu terutama tu lai mak. Unangnya sampai arong nama tangan lai dah. Oh lo tulah, pos orang tulah. Kebetulan. Sada pangaratuan doh hita, sada tempat di pangaratuan. Molotung arong akkana hurang lobi di rumah tangga muna. Denggak kita marsi sukunan Oh lai lo dah. tulah. Songon ima si dohon nami. Molotung ajon arong songon namang ulo situ di muna itu lai. Marana songon dia penon na boy pasatami itu do lai ba las maro hamuna itu odo bena boy tarpatu panami. Malate Malate ma. Dapat tempat musik. Iya, memang gabe. Betul. Jadi mak, ihita saluhna. Molo pas Pengantin maju berjola teh di si Mori dohot amang si Tabba. Stabba, ya. Gabe na tulah. Saya keluarga na bahagia maho
anggi dohoto hela asagabe keluarga si tiruok kamu 7 nyari keluarga si pehuti huton Matutu. jeru tung lape hamu tu pangarawat to amuna lului hamuma harajaon ni debata ipi asaka odeng Matutu. ipi akan nasingi peta say tubuan anak tubuan boru mahoinang donga musa rumah tua Matutu. molo tangyang nami sian punguan ni silimopu anak mabuha baju mau lihat Matutu. Jadi ihita paparan yo puta silimopu wa sada hata gawe jala horas. Jadi ma yo buru more. Molo hamu sude akka geleng niya bangon. Eto kamu do pamu nakadung. Aw. Jadi disok kami ro akka mangudam. Amang tuam akka nebaho sude na sa sawan uta. Oh, lo tulah. Marlas ni roha. Ima di siala nang marumah tangga ko. Jala majalo paso-paso ada persaripion. Siap bagas jorong tu hatay. Mula pangidon namin. Ingok matanggal perkayunan mon, tanggal pamasok-masok mon. Paduaon ingok ma muse hata ni paditay. Ayun ko kapasa na gudangan. Jadi atau pasa si dohonok tuh itu. Buru. Bisar man na mata ni ari. Poltak mata ni bulan. Manali tersiak kabisaran. Marsinod dang siak kasudutan. Pinitan ni ulaw non. Sa itu maliho anak na martahi. Do boru na boy panukko. Matutu raja nami. Jong main na rumah ijuk, ijolon ni rumah korga. Sa itu maliho anak na bijuk do boru na malo. Matutu. Sa ni solo men na sa tuwatian ni tigaras. Lungadeng gan ulaw non. Saksyon na kanil dua, sa isa mau panggabian. Jala horas-horas. Matutu. Ina marake, asabit ta. Jadi amang parusik nami. Gabi emang. Gabi emang. Asaw pasat tami. Songon si palas daging huburu nami odo hela nami on. Bama mang nau parusi. Nah, Kok pagi dua muda mori. Tidak.
dua. Molo binuat segi pertuturan non, au marga si bolo doang ya. O marga tabak. Yalah pomonat paribakon, maikon. Ay maikku mon. Dang itu, jadi mulai hati madi tuhatta, mulai hati manang dihita selalu nak. Alahu berek kami do tiurni ario di bagasa sederio di pernekok ni matanya ron. Roh kami akamang borum, akana borum di sodo. Kami hutanami igun seteber do. Anggia dah. Jadi mengestor piga kami naruan wa di son, ba las marohani badamu las rakyat wadimuna. Jadi nungga di jalo hamu nakin pasu-pasu perdongap sari peon sia tungkat wani hudete marhite naposona. Jadi ingot tamu mai padan perjanjian asa adong bohal dihango luam mono asa togu hamu marnigot bahwa tuhat tado napatu pahono saluna dangalan digogota dangalan malota bui patu pahamu adat nagok turajani hulu-hulata margane baho jadi alani pos dorohanami akamang borum hubereng itiurniarion songo tiurniarion ma tiurni rumah tanggamu tujulan nyaroda asa dan pula gajang madok hata kami wati pe dah asa dohon masuk kata di situ dua asa aniam mendapa gabeh nani tabo-tabuan harimu masuk taduan along atak kasamu dengan marsi bono asa sahak menda solu 1 3 ras nunga sahat dibayar kamu adat nagok tura dari hulu-hulat tamarga dia sa mahu gabian saat warsa lilik kamu bangun ipa-ipa tuan asa kami do songan ulus nagajang ulus itu rabu anggia masuk torok ni rabuni uloson torok ni piro parmusugo ni aduan ipasu-pasu amat tadi bala. Jadi otek manang gancang songoni mah hata syak kami ang borum naros ya gusit ya boleh hati madi hita boleh hati menang di itu hata hataon sitaban. Nah, bahawa enang ang borum dang boiro tung na holonao pe perwakilan. Oh lo pariban. Syak kami las maroham. Jebolo songon sianao marina dos rohamuna. Nomor rumah tangga. Ang memudanya dang budi pena memudai posor peiba. Songon sidekaku sidekkan emang borum. Unang ibereng. Haro rokku maberek kamu. Sia tuan ima jalo hamu kapasu-pasu. Matutu. Basongon ima atas sia nau. Godang nau parusi. Iya, dapat to. Baik. Baik.
masuk mak. Upariban ni non. Yon. Jadi di son kami sian pariban muna. Jadi madokon selamat berbahagia ma Tuhan muna. Nakaningan ngagurang hata nauli hata neringgan di lean akane tua-tua ima rimang-rimang ihamuna sayang giat ma gabe keluarga bahagia keluarga Sitirion. Jadi i sianau hata tambah ma sian ke pariban molate ma tado tutu hatta ala dilihat do hari natiur satu akang na burju salilingon bulu hubere burjumi tuau do tuang gimon dang boy betar do hau agi ahabe jadi sonari nga dapo mobe na di parsitami segala dua yang terbaik ma di kakak songoni nang dia bang selamat bergabung di keluarga besar Nai Paho lo pariban salilingon abang sampai tu luma na majuloy kakaon seakan-akan jang namin na tolu ngarobe ho si patudu poda-poda Tuhani lo pariban jadi holanima segala yang terbaik di Hamuna 2 selamat berbahagia mak tabay mak pertikionon terlu mobi di perbogason di kakak nami Kak Mori Om manidok na ilulas ni roha situtudo hata ni dok mi ditiki bulat pitui pos rakwangi komulat doho nimo jadi usaha do mulat siapa pua asal ma boy hubereng hari bahagiamu diho abang malo-malo maho abang mangaju molotung adong pe pakateyon ni kakak nami aduan malo-malo abang mangaju rak martangnya kita bang kakak sehatok mahita dililitian dorta maranak berburu imahata nabuy hudokon ka mulate mak jadi para musik nami gabe ala rodo ausian Papua bae majo lagu rodo ausian luat nadau mulate
Hamu hahanggi nami si 50 dot si Razalo dot dong saudara nami si Obing nadongi di ngananon. Selamat datang ma di keluarga Tabah. Alana aupe narodo tu keluarga Tabah teh. Song-songon ima dok di amang si Tabah. Selamat bergabung ma tubuh pinopper ni nai bahwa teh. Hami mana toras mudison na boru nai baho. Molo binereng do. Au dok dong aku saja bu ikut jauh bado ulaku. Terlebih naik kamu na itu hutangi di tanah perserahan ini mungkin mayoritas agama na asing sian hita. Alani itu ima nagabi ojahan di rumah tangga muna nagabi pahoton persaripian muna. Soalnya tu besi korong di dolok ni purbatua. Mama sumasu matuhat di rumah tangga muna tu benana mamu tu baru aku muna maisar matua. Nang dina mangalului dia kejapalan nalo maki hamuna itu doh to amang tebah. Asa jupa masuk nidok nina tua-tua. Asa tubuh minna puli di dolok di sitopongan. Manang tu dia mu masari sejupa ma akas sinadonga. Nunga sahasi nami dina nang pasahatot dalam yang mahami tomat tu tomat nomor 2 di bata nang pasahatot nami tu hela tu buru ni baho. Ba mago gedang no partusi. Di kono hauli di dolokan takas mai dan siat nadaon mola mamere kala damaro tartari dor aku dopako di kono hauli di dolokan takas mai dan siat nadaon mola mamere kala damaro tartari dor aku dopako usukui
Pangalah orang Beduk nasibat Naung maralo Tuara bata Ayam kadabe Nama riboto Dohok mandala Masih dioma Dukmalahi de aru-aru Jalahu bege Sarabarima Ala ribale Isi doli Kabesi boru Murah tergoda Ala dikaseng Isi doli Kabesi boru Murah tergoda Hape mati kasih sarapiri Mapahe orang Pangalah orang Orang Songonima di boru dok dihengan. Gabe tulah. Pasata imah huam. Sedia me tulah ngajak ke balosna tulah. Oh lo tulah. Oke, jadi masuk. Nang sian pungani na kamis nadong di huriata huria sabungan ni huta. Gabe na. Tung torok sopi gape ha memang bohabe don gudang ulaun. Gabe. Rumi tu boruta doh helata tung songoni pe. Sodi do. Tung songo dia pe terbaik ni pungani na kamis ibaga satikion marbohabe hedong maho inang perboru dohot yamang nami dohot hasuhuto paranak mau lihat Oh inang gabe na. alana suasana terbaru halalas ni roh godangi maju baik iya, kamu iya. asabarlas ni roh Oh, iya, betul. Ini loh, jadi terus siap-siap mau mudah-mudahan bisa buka. Hura-hura. Nami tulang bona tulang Nadia mah nah tulang sematua Nadiyak takas di kana namara marang di alay Gabe alok tulah, siya gabe tulah. na padagi manungan di ala pamu ba berekon Oh, lo tulah. boy sahali majolo dogoku bere ate Pas do itulah. nah, jadi mau ate mak di Hamunda dua pengantin Amiro sian tulang muna Imam Marganadiak Imam nama kalason ulaun na madalo paso-paso perbagasok kamu siya tongani uriai jadi kami masalah suruhan nami permalim nakiningan Padita na siyan garejay ma nakini pa husor-husor kamu di bagasan ngulu muna di bagasan parumatangkom muna. Luau namar tubuh nau boru parna boru sibolon. Jadi molo tulangon pinupus nama hami. Dua atadi nama dua nama dokko me na bulung ni jior me do bulung ni bane-bane. Molo tungadong pedi hamuna na dua namar hata tigor. Dumain kamad hamuna namar dame-dame. Matutu. Jadi son hubok kami songon ulos si palas rohamuna. Molo tung petipis na hubok kami di bagasat tekyon las marohamu ali-ala huboto hami alay pangarap tuar dohamu molo mulak kamu hami adong dohami keluargamu ima siya bapa tong di hutot tabani akkasimatua miso Oh lo tulah. dangi hami marga gurning ingo may gurning jarang-jarang lo marga gurning molo ison Di bawah seperti kian paljolo mandokon selamat berbahagia manihamu jala selamat menempuh hidup baru manihamu. Matutu. Iya, mudah-mudahan mah dapat songon nada dua asa tu bulak lang natu sikor untuk berbuat dua dua anak mamu dua boru dua muna mai satu matutu. na saur matua. Ala ni di bawah seperti kian itu toto le dabah parau johami. Tulu nunggu saat tu berteni tiga ras. Nunggu saat di pesat tamu ada nago mereka pusalu na akka hula-hula muna. Ang giam matutu saat gabi jala satu na huras. Matutu. So ni mah atas kami baru. Dulu ala akar kok biru ulaon berbagi bima las marahamu teh. Senang marahamu. Jadi sudah honokku dinang macal pasu-pasu hamu di bagasa sadarion dalam bentuk rumah tangga. Molo itiki sibil muso macal pasu-pasu hamu bentuk rumah tangga menyendiri do hamu. Hamu medokon hepekku, bapakku, komakku, keluargaku ira pakai hamu. Pakai hamu do hataku. Molo sonari, molo au mengidohon tu hamu. Pakai hamu mah hata tak keluarga tak
Epeng tak. Ya? Babat tak. Nah tua tak. Soni mata bada. Tulang tak. Ima sepak muna. Jadi si dohonok kutuhamu. Jadi asa anggi madabot di hamuna soni na tua ate. Tumibu matutu. Asa jong rumah ijo rumah gorga. Tuma di hamu na bisu. Doho bur na malam roh. Matutu. Asa bintang narumiris ma o puna somorot. Tu saya anak pedris bor tung mas tetorok. Asa sah ni sulu mas maturtean. Nunga sah ulau non waeng. Sesa mahoras sah matu panggabean. Soni masih dohon nami tuhamu da dua. Raku